Assalawma áleykum, búgingi ushırasıw qatnasıwshıları. Sol xabarıńız barday, biz Agrobank tárepinen hár ayda úsh márte ushırasıw belgilengen. Sol ushırasıw dawamında isbilermenlerdiń múrájatların úyrenip shıǵıp, solarǵa kredit ajıratıw hám jumıs ornın jaratıw, jumıssızlardıń aldın alıp, kámbaǵallıqtan puqaralar basqarı dástúr tiykarında jumıs alıp barıp atırmız. Bizde de búgingi kúnde jumıssız puqaralarǵa bizneske kómek hám loyihası kreditleri shıǵıp atır, 5 jılǵa, 2 jıl lьgota menen. Bul 25 payızdan hayal-qızlar ushın jeńilletilgen 2 payız jeńilletilgen dáwir menen 23 payızdan berip atırmız. Keyin Ózbekstan Respublikasınıń Prezidentiniń 312-qararı tiykarında 100 millionǵa shekem beremiz. 7 jılǵa, 2 jıl lьgota menen. Bul Qaraózek rayonı úshinshi taypa bolǵanı ushın hayal-qızlar ushın 19 payızdan, er adamlar ushın 21 payızdan beremiz. Buǵan qanday bolıw kerek? Keminde bir jıldan beri háreket etip turǵan firma yamasa YAK bolıw kerek. Yamasa 2018-jıldan baslap búgingi kúnge shekem ayla-biyt tártip qaǵıydadan kredit alıp, Agrobankten, sóytip jawılǵan puqaranıń atına YAKtı ashıp alsa boladı. Oǵan bir jıl оборот soramaymız da. Sol, sóytse, olar 19 payızdan 21, qızlar ushın, hayal, er adamlar ushın 21 payızdan boladı da. Keyin jaslarǵa kreditimiz bar. Ol 18 payızdan. Ol 5 jılǵa, 2 jıl lьgota menen, 2 jıl lьgota bolǵanda bastaǵı 3 ay ulıwma payızdan tólemeydi. Yaǵnıy 3 ay ulıwma jeńillik dáwiri beredi. Oǵan onıń úshinshi shaxs kepillik yamasa sugorta menen alsa boladı. Biraq ótkizip beriw jolı menen ol. Eger qızıqqan sorawlarıńız bolsa, bizlerdiń social tarmaǵımızda baqlap barsańız, sol jerde tolıq maǵlıwmatlar jaratıp baratırmız. Eger kredit alaman deseńiz, ro'yxatqa tayarlasańız, uzaǵı 5 jumıs kúni ishinde shıǵadı dep aytıp ketemiz. Raxmet.